Meunyoe geutanyoe ureuëng treun di glé, uroe nyoe, meunyoe ôt noe ka tapeubuet lé geutanyoe, berarti nyoe ka raya that geutanyoe peubuet. Ka raya that-that geutanyoe peubuet. Hah? Keutimbang ureuëng laén nyang cuman dinonton, bahkan dipupoh teuh dum. Uroe nyoe lagée tapeugah sabe-sabe bahwa Aceh nyoe kon atra GAM. Uroe nyoe payah tangieng soe nyang halang-halangi keu, nyang halang-halang langkah GAM. Uroe nyoe payah tangieng soe nyang halang-halang langkah PA. Hanjeuet tapeugah syedara bak meutuwah uroe nyoe PA hana peubuet. Le that nyang ka geupeubuet lé ureuëng PA cit, cuman han diakui oleh musoh-musoh PA. Secara pribadi, secara pribadi lôn peugah bahwa meunyoe geutanyoe ureuëng treun di glé, uroe nyoe, meunyoe ôt noe ka tapeubuet lé geutanyoe, berarti nyoe ka raya that geutanyoe peubuet. Ka raya that-that geutanyoe peubuet. Hah? Keutimbang ureuëng laén nyang cuman dinonton, bahkan dipupoh teuh dum. Uroe nyoe lagée tapeugah sabe-sabe bahwa Aceh nyoe kon atra GAM. Uroe nyoe payah tangieng soe nyang halang-halangi keu, nyang halang-halang langkah GAM. Uroe nyoe payah tangieng soe nyang halang-halang langkah PA. Hanjeuet tapeugah syedara bak meutuwah uroe nyoe PA hana peubuet. Le that nyang ka geupeubuet lé ureuëng PA cit, cuman han diakui oleh musoh-musoh PA. Nyoe lôn peugah, hana diakui lé musoh-musoh PA. Bahkan uroe nyoe awaknyan bahkan jiba fitnah raya-raya that lom teuhadap PA. Macam cara mita uroe malam hana diéh. Nyan masalah jih. Uroe nyoe meunyoe geutanyoe ureuëng treun di glé aduen bak meutuwah, ka lagoe lheueh tatueng iéleumé di glé, macam ka lheueh, bah pih seucara ideologi maupun seucara militer. La takhaf wa la tahzan, innallaha ma'ana, aduen bak meutuwah. Uroe nyoe 18 thon ka perdamaian Aceh, Aceh hana seuleusai lom. Jameun watée masa Allah neukeuneuk ciptakan manusia, watée Allah neuciptakan Nabiullah Adam sebagai makhluk nyang pertama lam donya nyoe, geuhôi malaikat-malaikat oleh Allah, "Wahai malaikat-malaikat Lôn, nyoe Lôn akan Lôn ciptakan manusia inoe sebagai khalifah dalam donya." Malaikat neuprotes, "Ya Allah, bék lé neuciptakan manusia, ya Allah. Ka jeuet kamoe nyang kana uroe nyoe, Iblis, malaikat, nyoe kana uroe nyoe kamoe makhluk Droeneuh, ya Allah. Meunyoe neuciptakan manusia neupeulahé u donya, ya Allah, malah singoh asoe donya akan dibeulhoe, asoe donya akan dimuprang, asoe donya akan dimeukab-kab dan segala macam. Nyang na gabuk lam donya, ya Allah. Ka seb deungon kamoe nyoe, ya Allah, bék lé neuciptakan manusia nyan, ya Allah." Ya. Maka geujaweueb oleh Allah teuhadap peue nyang malaikat tanyong nyan, nyang malaikat komplain nyan. "Wahai malaikat-malaikat Lôn mandum, keu manusia nyan akan Lôn bi iéleumé, nyang hana gata-gata nyoe teupeue akan Lôn bi iéleumé supaya manusia nyan jiteupeue." Nyan masalah. Maka watée nyan malaikat sujud terhadap peue nyang geupeugah lé Allah, sementara Iblis dilawan Allah Taala. Sampai geukheun lé Allah, sampai Iblis keunong laknat bak Allah Taala. Kemudian Iblis ditantang Allah Taala. Meunyoe lagée nyan Allah neupeugah keu kamoe Iblis nyoe, karena kamoe neuciptakan daripada apui, maka uroe nyoe ubena aneuëk Adam, cucoe-cucoe aneuëk Adam akan kamoe rayu bandum, akan kamoe gombal bandum, akan kamoe peusesat bandum, sehingga aneuëk Adam nyan sebagai ngon kamoe dalam apui nuraka singoh. Teungku Adi, payah-payah Teungku Adi, malu-malu nak mau jauh tu. Singkat pada nyan Teungku Buni nyang mantap. Ya. Kon, jih meunoe kon panyang-panyang that, harus tabi penjelasan. Meunyoe hana panyang lagée lôn tanyong bunoe, lagée lôn jaweueb phon bunoe. Nyan meunyoe peureulée hana panyang. Oke, lanjut, lanjut, lanjut. Ramban. Rakan, rakan. Lôn siat, berarti lôn sambung. Uroe nyoe istilah jih. Lôn kalau lôn prediksi, bahkan lôn na lôn meureumpok ngon ureuëng nyang paling umu, sekitar uroe nyoe na udeb 115 thon. Tetapi pikiran mantong jelas. Sikrek nari geuteubiet lagée nyan, hai cucoe meutuwah, hai aneuëk meutuwah, uroe nyoe peukara Aceh teungoh sakét brat. Gata-gata nyoe uroe nyoe hana mampu lé untuk tapeubuet. Gata mantan peujuang, gata mantan GAM, hana lé mampu untuk tapeubuet. Nyang mampu peubuet uroe nyoe peukara Aceh nakeuh rakyat Aceh. Geupeugah lé gobnyan, nanggroe Aceh teungoh sakét brat, rakyat keu ubat ngon geupeunawa. Man makna nyan lôn hana kutu'oh peuphom, aci, tulông peuphom mungken lé ureuëng droe. Nyang geupeugah lé gobnyan umu geuh 120 thon lé 118 thon, nanggroe Aceh uroe nyoe teungoh sakét brat, rakyat keu ubat deungon peunawa. Nyang peureulée peugah geutanyoe mantan-mantan uroe nyoe memang han sanggob lé untuk tapeubuet. Bukti jih uroe nyoe, seulama 18 thon nyang ka lheueh beujalan uroe nyoe, hana troh heuet. Bansa hana troh heuet geutanyoe. Jadi, dalam arti kata uroe nyoe, ilôn peureulée peupahaman daripada kan rakyat keu ubat ngon peunawa nyan kiban makna nyan. Mungken Teungku Adi ék geupeugah bacut teuntang masalah jinaweueb daripada ureuëng tuha nyan. Hai, singkat lôn jaweueb, singkat lôn jaweueb. Sineuk aneuëk puréh siôn ôn kayée han ék dihue. Sineuk aneuëk puréh siôn ôn kayée han ék dihue. Tapi meunyoe aneuëk puréh ka meuikat saboh reugam, kon meu-ôn kayée, bak-bak kayée ék dihue. Nyan jawaban singkat. Sabab bunoe peugah bék panyang-panyang that, ilôn lôn mat komitmen. Tadi peugah, tanyoe, hai ureuëng tanyoe, berarti cok prang beureukan putra maksud. Cok merdeka, bucok damé. Ka nyan ilée peugah. Hai keukuatan uroe nyoe tibak jarak bak rakyat peugah. Ma rakyat uroe nyoe meunyoe ureuëng partai ka kureueng ju. Tupike keu partai nyan hana lé peugah ju. Nyoe beureukan jeuet, haba tapeugah kan tacom lisan kan. Tatirek bak rueng ah. Inoe hana tadeungoe lé haba-haba lagée meunan, meunan mantong. Meunoe pasukan, pasukan hana ka deungoe, bék ka deungoe. Bék bahasa meupunyi ujong hana göt. Neupeutreun panglima, neupeutreun panglima, hana komitmen, neupeutreun geude. Partai nyoe panglima nyoe, jih bék hana tapeupahaman ka karu tu, ka beuna jih. Hana galak. Meunoe. Jih hana tanyoe taponis lagée droeneuh ponis. Jih nyoe kon hana ponis droe-droe, jih mandum partai. Sabab meuteun neupeugah, neupeugah droeneuh muprang. Yue cok merdeka, kon cok damé. Nyang cok damé nyan kon keu kamoe. Kon keu kamoe. Mandum tapeugah, nyoe hana tapeugah keu sidroe ureuëng. Hana tapeugah keu saboh partai, jih hana, keu mandum partai tapeugah. Mandum ureuëng tanyoe salah, ureuëng nyang ka salah, mandum tapeugah salah. Meunan lagée. Maksud memang, deungoe lôn peugah, meunyoe tanyoe beutôi-beutôi dari GAM, makna damé nyan watée uroe trok, keuneuk trok damé nyan, nyan mandum ka muphom nyan. Nyan watée keuneuk trok damé nyan, barô meugah-meugah keuneuk ureuëng nyoe keuneuk damé ideh. Asoe di dalam nanggroe beujuang sangat bahagia dan teuharu dan hana thong peugah pih. Jadi meunyoe geutanyoe na tateujrun u lapangan watée nyan, nyan ka meuho asoe damé. Cuman meunoe nyoe ka ureuëng nyoe ka 18 thon lagée nyoe, Kon meudroe mantong keucewa. Adak kamoe piôh ya nyang oke, ya nyang oke aki ka meurasa ka lagèe jikheun ngon sipatu kreueh nyan, mutai keu sipatu kreueh nyan lah. Nyan bak. Tapi meunyoe watèe phon watèe nyang ka tateupeue, watèe nyang ka keuneuk damé, dan hana tateu'oh lom kiban damé nyan. Hana sang até phon neucok damé nyan hana teuntra dan hana peujuang nyang na di Aceh nyoe, hana seutuju watèe nyan, mandum-mandum seutuju. Nyan bak. Uroe nyoe baru. Nyan bak, dan uroe nyoe pih kon teulah. Nyan bak, dan teulah kiban neupeugöt ma watèe nyang jeuet taputa lé. Nyang na watèe beulanjut, nyang jeuet tatrét. Bah, tapike sama-sama deungon nanggroe, deungon nyang perdamaian nyoe, kiban tu neucok jalan nyang göt. Karena Mazhar. Ikut. Dan host, neubri kesempatan kepada kamoe ilèe siat. Meunoe pusaka nanggroe lôn sikapi bacut, mungkin nyoe kon lôn peulikot Teungku Adi Laweun dan rakan-rakan nyang laén. Uroe nyoe, nikmat damé, memang istilah jih tujuan tanyoe tamuprang jameun kon untuk damé, tateupeue. Tetapi di saat ka geucok damé, nyan na keuntungan untuk bansa teuh. Na keuntungan untuk bansa, untuk rakyat teuh. Nyang peureulèe tapeugah uroe nyoe, uroe nyoe lôn peureulèe jawaban mantong dari rakan-rakan atau peureulèe dukungan nyang bahwa saji uroe nyoe bèk lé tapeuphèk sabe keudroe-droe teuh. Bang Buni dan rakan pusaka nanggroe dan rakan-rakan nyang laén uroe nyoe, uroe nyoe keluar dari konteks perjuangan untuk merdeka, berbicara dalam konteks perdamaian antara pemerintah Republik dengan Gerakan Aceh Merdeka. Sigohlom meudamé uroe nyan mungkin na saboh perjanjian-perjanjian tertuang dalam buku. Nyang peureulèe tapeugah uroe nyoe, taharapkan kepada pemerintah Aceh ataupun legislatif Aceh, eksekutif Aceh uroe nyoe menselesaikan mantong lé. Selesaikan mantong ilèe peue nyang ka lheueh meujanji dalam buku nyan. Saban-saban di sinan, tak terlepas daripada PA. Partai manapun ateueh nama partai lokal di Aceh, uroe nyoe tolong selesaikan masalah dalam buku nyan. Meunyoe memang beutôi-beutôi perjanjian dalam buku nyan murni saboh perjanjian nyang hakiki, tolong saban-saban perjuangkan. Di saat lheueh tapeujuang ata nyan hana dilakukan oleh, peue kheun pihak nyang bertikai, atau nyang bertikai nyang saboh pihak teuk, uroe nyoe pat tatuntut ata nyan. Karena lôn kira meunoe, uroe nyoe mandum-mandum ka lheueh geulaksanakan, cuman hana pat tuntut tanyoe, nyoe nyang hireuen lôn. Pakon perjanjian dalam buku nyan uroe nyoe hana pat tatuntut, nyoe nyang hék. Nyan nyang hék lôn pike-pike sabe sehingga na saboh segmen ataupun saboh konten dalam, peue kheun, bak video lôn, lôn priek buku nyan. Karena pakon, masa saboh perjanjian antara ureueng nyang meulhö han ék tatuntut. Han jeuet tatuntut, di saat tatuntut reuloh. Di saat tatuntut hana di-ACC. Jadi nyang peureulèe peugah uroe nyoe bak soe tatuntut, mungkin nyan jawaban dari Teungku Adi na, ataupun dari rakan-rakan laén na pat tatuntut bak pihak nyang ketiga ataupun bak pihak nyang laén. Nyan ban. Berbicara untuk berperang lagèe awai lom mungkin lagèe konflik dilèe, mungkin hana lé kesempatan. Kecuali na udép generasi-generasi. Tetapi uroe nyoe memperjuangkan kemerdekaan ekonomi rakyat Aceh, kemerdekaan, peue kheun, lapangan kerja untuk bangsa Aceh, kesejahteraan rakyat Aceh. Itu namanya juga merdeka nyang peureulèe peugah. Keupeue teuma nanggroe merdeka ya deuk? Meunan pusaka nanggroe. Jadi penjelasan jih, lôn mohon penjelasan bacut dari rakan-rakan nyoe neubi watèe beu teuk. Pakon peukara perjanjian dalam buku nyan uroe nyoe sampai inoe han ék soe peujuang. Nyoe hana terlepas dari GAM, hana terlepas dari PA, dari semua kalangan elit politik nyang na di Aceh, pakon uroe nyoe nyan hana soe tem peutimang-peutimang siat. Hana soe tuntut-tuntut siat. Jeulaih, jeulaih, Bang Burak. Pusaka nanggroe hana lôn bicarakan salah po nyoe, salah po jih. Jadi pihak bertikai na A ngon B. Uroe nyoe di saat perjanjian tanyoe nyan uroe nyoe hana pat tatuntut. Pakon jeuet beuna? Apakah palsu perjanjian tersebut? Apakah buku ijo nyan buku nyang tabagi keu bansa Aceh, buku nyang tabagi keu rakyat Aceh, buku nyan buku palsu? Peu kheueh na buku nyang asli nyang laén? Meunyoe memang nyan buku nyang asli, kenapa tidak bisa dijalankan buku nyan? Nyoe, soe jaweueb, saksi jaweueb sigoe malam nyoe. Nyoe hana pertanyaan bak Teungku Adi. Mungkin bukon nyang ék jaweueb. Ci jaweueb siat. Ya, memang nyang ék soe jaweueb berarti nyan lôn akui buku nyan adalah palsu. Inoe hana teuhon jaweueb kan, Bang Brat kan, pokok jih kan asli dan palsu peunyata bak bansa Aceh. Ka meunan deh. Jadi, nyang peureulée peugah uroe nyoe meunoe. Memang uroe nyoe taneuk perjuangkan ata dalam buku nyan. Mungkin salah satu cara untuk bék lé meuulang-ulang keu 18 thon, 18 thon, mungkin butir-butir nyang dalam buku nyan uroe nyoe saboh-saboh harus tapeulahi, harus geuperjuangkan. Karena alèh baroesa, Teungku Adi nakeuh salah sidroe ureuëng terlibat dalam revisi, peue nan geukheun, undang-undang pemerintahan Aceh ataupun revisi peue-peue nyang laén lom. Nyang mungkin na pandangan dari Teungku Adi. Cuma meu'ah, Teungku Adi. Lôn, droeneuh nakeuh senior lôn, narit lôn nakeuh na ileumèe daripada droeneuh. Mungkin ék jeuet jaweueb, meunyo hanjeuet ék jeuet jaweueb, bukon neubatalkan ilèe, neujaweueb pajan-pajan jeuet cit. Hana, ada buku tu. Entah. Nyoe ka seungab mandum kusambong laju-laju ilôn. Kusambong laju-laju. Soe nyang seubeutôi jih nyang berhak memperjuangkan ata nyan? Apa jaweueb? Jaweueb, jaweueb. Meunyoe jawaban daripada lôn uroe nyoe, periode nyang ka u likot, periode nyang ka u likot pernah oleh DPR Aceh mengesahkan lambang Aceh, bendera Aceh uroe nyoe. Hah? Ka lheueh disah, teutapi uroe nyoe pakon rakyat han jeuet peuék. Makanya lôn jeuet nyang geupeugah lé Teungku jih bunoe nyang bahwa sajih rakyat keubuet ngon keupeunawa. Seandai jih watée nyan ureuëng Aceh meunan disahkan bendera nyan oleh DPR, langsung geupeuék lé ureuëng Aceh, dithèe lé badan donya, lé mata donya, inan kon ka merdeka sang nanggroe tanyoe. Nyang beudôk lôn kalon hi. Geutanyoe nakeuh ureuëng-ureuëng susah geutanyoe. Geutanyoe peulaku-peulaku. Geutanyoe nyoe ureuëng-ureuëng nyang sangat phé dalam peue kheun dalam peujuangan. Rakyat keureubeuen meuribée uroe nyoe. Eh? Syedara teuh hana meupat, ulôn ureuëng chik hana meupat jeurat uroe nyoe. Demi geupeurjuangkan hak martabat bansa Aceh. Jadi, hanjeuet lé tapeusalah si A si B uroe nyoe, tamita jalan keuluar supaya uroe nyoe kiban cara rakyat Aceh beusejahtera, ekonomi Aceh beustabil. Eh? Seumén dipupuk, dicok di Aceh. Dicok di Aceh, bèk keuneuk. Rijal, siat teuk. Seumén dicok di Aceh. Eh, minyeuk dicok di Aceh. Seumeuntara ureuëng Aceh uroe nyoe lagée dipoh. Tuntut, soe tuntut? Pat tatuntut ata nyan? Oh, iyue punggong ureuëng i Lhokseumawe, gaih. Iyue bantai éh ureuëng Lhokseumawe, gaih. Tetapi kenapa uroe nyoe terjadi uroe nyoe di nyoe? Siapa yang bermain? Mereka-mereka para elit-elit politik mungkin yang sengaja menghancurkan Aceh uroe nyoe. Di target pertama lagée Abang Kuadi peugah, patahkan semangat PA, patahkan generasi PA supaya Aceh nyoe mangat tapajoh lé awaknyan. Nyang meunan mantong. Nyoe ka lôn peutreun nada BO. Istilah jih kiban lah tamike lé geutanyoe. Kiban cara uroe nyoe na lah beujeuet keu ureuëng-ureuëng nyang meuuntông keu bansa ngon keu agama. Bék ureuëng-ureuëng nyang poh bansa ngon poh agama. Nyan ban. Meunyoe uroe nyoe sabe keudroe-droe teuh tapeuphép droe, sabe keudroe-droe teuh tapeureuloh keudroe teuh. Bansa laén, ureuëng laén cit jibloh-bloh teuh geutanyoe. Saléng taboh yum ka. Tapi saban taboh yum lé geutanyoe. Assalamualaikum. Salam warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Saleuem keu ureuëng droe mandum, terutama nyang ulôn hormati keu Panglima Asahan, Bang Adi dan Burak Mila, Tuih, dan rakan-rakan nyang laén. Meunyoe bagi lôn mangat that taseuleusaikan peukara nyoe. Geutanyoe tacok dasar jih perjanjian antara Gerakan Aceh Merdeka, GAM dan RI. Jadi geutanyoe ureuëng GAM nyoe payah meusaboh lom ngon masyarakat. Keukuatan na dalam geugaman masyarakat. Geutanyoe ureuëng GAM dan masyarakat harus bersatu padu tatuntut peukara nyoe. Uroe nyoe taneuk seuleusaikan peukara nyoe nyang keuh buet awak GAM, sabab pu, ureuëng nyan nyang peugét perjanjian antara Indonesia ngon GAM. Jadi uroe nyoe dari ubeut tapeuék wateueh, bék dari wateueh tapeutreun u yup. Meunyoe dari wateueh tapeutreun u yup, mungkin atra nyoe hana berhasil. Sabab peue ureuëng nyang ateueh uroe nyoe ka saboh saho cabeueng, na saboh barat, saboh timu, saboh barôh, saboh teunoe. Jadi uroe nyoe di geutanyoe dari utôm tapeuék wateueh. Ya, beutrok bak pucôk ju keudeh. Mungkin saja selesai peukara nyoe. Angkeu lagée Abang Adi peugah bunoe. Jadi bék sidroe ureuëng saboh partai atawa sikrek puréh taneuk beuet, peue nan geukheun utôm-utôm nyoe, broh-broh nyoe. Bék ngon sikrek puréh. Jadi uroe nyoe sama-samalah geutanyoe bansa Aceh bék tapupék-pupék, tamita jalan untuk tujuan geutanyoe ék na beureumasalah Aceh. Peue beutôi, peue salah, pat teuh salah, kiban peujanjian, meunyoe bak lôn pike geutanyoe harôh wah kompak nyoe mantong po Aceh. Kompak rot segi masyarakat, kompak rot segi badan pemerintah, kompak rot segi elemen-elemen dalam nanggroe nyoe, geutanyoe harôh saboh kheun. Lagée kheun Mualem, jak barangkaho jeuet, éh barangban jeuet. Lumpoe nyang harôh wah saboh nyoe tujuan jih. Lumpoe poh peuet saboh jeuet keu buet Teungku Basri. Lumpoe poh peuet saboh, lumpoe poh nam saboh jeuet keu buet. Adak saboh pih lumpoe. Ya. Jadi, angkeu uroe nyoe, kiban cara tapike di geutanyoe kan, GAM ngon RI ka peugét saboh perdamaian. Jadi, nyang tuntut ureuëng nyan jih. Ureuëng nyan jih nyang tuntut. Meunyoe kon ureuëng nyan, han jeuet. Jadi, uroe nyoe GAM harôh wah meusaboh lom keulayi. Jadi, geutanyoe GAM payah meusaboh lom keulayi. Gét, tanyoe lôn koh ju mungken ureuëng laén geukoh cit eunteuk. Kon lôn koh, maksud jih lôn tamong lôn. Lôn galak that bahasa nyang bahwa saji GAM ngon rakyat, karena pakon masa GAM dari rakyat. Nyang hana rakyat hana GAM. Jadi, uroe nyoe pendapat dari Bang Basri Idham Sukla, geutanyoe ngon rakyat harôh tameusaboh keulayi. Ya. Kiban cara tameusaboh, soe peusaboh dan pat tameusaboh. Nyan ban. Karena meunyoe meusaboh nyoe lam arti kata laju beuna ureuëng peusaboh. Kiban cara tapeusaboh. Meunyoe tapeugah peusaboh-peusaboh sinoe, nyoe bék lé takheun ét bansigom Aceh. Lam sagoe, lam wilayah hana meusaboh. Ya, jadi beuna cara, kiban cara untuk tameusaboh supaya neuk meusaboh. Nyang meunan Bang Basri, mungkin na cara meusaboh bak droeneuh. Ci neubi kiban cara tameusaboh. Soe nyang peusaboh? Nyan ban. Na, sabab di geutanyoe mantong panglima sagoe, panglima daerah, panglima wilayah, óh lheueh nyan geutanyoe mantong tuha peuet, tuha lapan. Jadi di geutanyoe dalam gampông, di meulasah, bak jambo jaga, bak keudè kupi, uroe nyoe geutanyoe beuleu bahasa-bahasa peujuangan nyang tasampaikan bak masyarakat. Khusus jih geutanyoe ureuëng-ureuëng GAM awai. Jadi ureuëng-ureuëng gampông nyoe tabi saboh seumangat nyang bahwa Aceh nyoe na harapan untuk tacok merdeka. Nyang keureuna nan, bék watée tapeugah merdeka, meusti tatanyong contoh jih, "Pajan merdeka, Bang?" Ikah kan nyan ka teumike, ka jak blang-blang deh. Bék lé lagée nyan geutanyoe jawaban jih. Ha, jadi Meusé tanyong pajan merdeka, tibak rukok tu, insya Allah. Beres. Meunan ju tapeugah. Jadi, cara tapeugah lagèe meunan, ureueng mungkin saja uroe nyoe ngon gara-gara bahasa geutanyoe tibak rukok tu nyan, jadi hati tertarik, nyan lah kekompakan. Lagèe baroekon tadakwah nah. Ya, ban tadakwah.